Maniitsorp arsaaffiani unammisut malinnaaffiginerat maanna nangipparput. Uani unamminermi qaqortunik kiateqarlutik taartunik qarfeqarlutik unammilersut tassaapput B-67 Nuumminngaanneersut. Unammissavaat tungujortunik atortut Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. B-67 ippassaq G-44-mut naligiiginnarnikuuvoq. Aqissiaq IT-79-imut ajugaasoq. Unammineq, uuma unamminerup siornatigut pisoq. G-44 Qeqertarsuarminngaanneersup aamma IT-79-ip Nuumminngaanneersup unamminerat. Naammassivoq G-44 pingasoraartoq, IT-79 ataaseraartoq. Illiaqatigiinnikkut sukasaqatigiillutik pereeriarpata unammineq aallartissinnaanngussaaq. Aqissiarmiut isersimaqqaartinniarpaat. Sune Christensen, Kikki Dahl, Søren Kreutzmann, Nicky Petersen, John Christian Dahl, Jakob Petersen, Joa Gabrielsen, Hans Ole Kleist, Henning Vind, Jørgen Kreutzmann, kiisalu Peter Henrik Petrussen. Makitsiartortoqarnissaanik oqqaassuteqarlutik dommerit siggareeriarmata. Takanna Patrick Utsi Frederiksen, taavalu Søren Kreutzmann makitsiartorput imminnut ilisarisimaqaat. 2023, 2024, 2025-lu pissartaaqatigiipput. B-67 sinnerlugu. Kisianni tassa ukioq manna Aqissiaq timersoqatigiiffittut nalliuttorsiormat unammersuarnerat Maniitsumi pisussanngortinneqarmata timersortartut arsaatillaqqissut Maniitsumi alliartortut timersortartutullu Maniitsumi peroriartortut isumaqatigiipput Maniitsup arsaaffiani nunatsinni pissartanngorniunnermi arsaqataanissamut, Aqissiaq sinnerlugu arsaqataanissamut una periarfissaq aamma ukiorpassuarni tulliuttuni pinavianngitsoq, taamaammat aalajangeernikuupput ukioq manna Nuumminngaanniit arlallit tikinnikuupput Aqissiaq sinnerlugu unammisooqataajartorlutik. Taakku ilagivaat Søren Kreutzmann, Jørgen Kreutzmann, Hans Ole Kleist, Angutimma Kreutzmann, René Eriksen, Bastian Rosing takanna piareerpoq. Arsamik aallartitsissalluni. Dommerit siggarnissaat kisimi utaqqisaaginnarpoq. Tassalu unammineq aallartippoq. Ippassaq arsarnerup aallartinneraniit G-44 eqqissinerusaaqqissaarlugu. B-67 arsareerluni ullumikkut qanoq Aallartikkumaarnerpoq. Tunioraannissaannut periarfissinnaveersaarlugit naaperiaaneq sassasittorujussuarmik ippassaq aallarteqattaarpaat. B-67-ermiuni inuusuttuarartaasut ilaat. Maligiaq ullumikkut isersimaqqaartunut ilaavoq. Maligiaq Berthelsen nummer 15-imik kiatilik. Uani arsarnermi isersimaqataasut imminnut ilisimalluarput. Imminnut ilummilaavissorsinnaapput. Carsten Møller Andersen. Sinaaniit. Aqissiaq. Sumik aallartitsissaaq, Juua ippassaq. Nummer 15 kiatilik. Ajunngivissumik arsarpoq. Tassa nunatsinni pissartanngorniuttarneq, nunani allani pissartanngorniuttarnernik allaanerussuteqarpoq. Tassa ullut tulleriiaatiinnavillugit ilaatigut qasuersaarnertaqanngitsumik aamma ukioq manna taama pissaaq. Ippassaq marlunngornermi aallartikkamik taava arfininngorneq ilanngullugu qasuersaarfeqaatik unammisaqattaartussaapput. Ulloq unnuarlu suli qaangiuterianngitsorluunniit unammineq tulleq pisussanngorsinnaasarmat timimut sakkortunaarneqartarpoq. Pingaartumik unammersuarnerit naammassiartorneranni. Tamannalu iligiit qasuallisarluarsimanissaannut annertuumik kiunaffiginninnermik kiuneqarpoq. Henriksen Petersen saamimminut inissinngujoorpaa iserteriarlugulumi. Taannali Sune Christensenimut ajornartorsiutaanngilaq. Tassa arsaattartut kattuffianniit KAK-minngaanniit nalunaarutigineqarpoq. Tassa pissartanngorniuteriaaseq ukiorpassuarni atorneqartartoq. Tassa naggataartoq 2027 pissartanngorniunnermi pissartanngorniuteriaaseq nutaaq unammersuarnerit aaqqissuunneqarnerat nutaaq atuutilerumaartoq ilimasaarutigineqarnikuuvoq. Kisianni takujumaarparput qanorpiaq isikkoqarluni unammersuariaaseq nutaaq atuutilerumaarnersoq aamma arsaattartut kattuffianniit. Tamanna suli saqqummiunneqannginnami suleqatigiissitaq, isumalioqatigiissitaq ukiarnerani saqqummiussisussaavoq isummerfigineqartussamik unammersuariaatsip qanoq isikkoqarumaarneranik. Tamanna KNR-p nittartagaani knr.gl-imi aamma atuarneqarsinnaavoq. Arsaattartut kattuffiata KAK-p siulittaasuata Oqaaseqaatai aallaavigalugit allaaserisaasut taanna KNR-naggat.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Sune Christensen. Takanna piareerpoq. Saqissiaq arsamik ingerlassinissaanut periarfissartinneqarsaarlugu I-67 aallartippoq. Arsaq målimik saanniit aallartittarpaat. Maanna killinnerup kingorna naaperiaaneq aallarteriivittarluni. Sinaaniit I-67 arsamik alussissaaq. Nicky Petersen. Arsamik siumorivoq. Kasper Kunden Collin. Piligiaq. Patrick Utsia Frederiksenimut. Sinaaniit B-67 arsamik ilimmik nalussissaaq. Ari Hermann periarfissarsiorniartoq. Aqissiarmiut siulliuffigineqarneq teqeqquaniit B-67. Minutsit arfineq-pingasunngulersullu teqeqquaniit aallartitsinermik siullermik pissarsivoq. Qaninnermuinnarlugu. Aamma illuatungaani teqeqquaninngaanniit. Illuatungaani René Eriksen Petersen isimmitsooreermat tamatumuuna Bastian Rosing takanna piareeriartorpoq. Arsaq målip saanniit kipallanniaannarpaat. Milo Jensen. Carsten Møller Andersen. Uanili utaqqisoqarpoq. Taamalu Aqissiaq arsamik aallartissinneqarluni. Jørgen Kreutzmann. Ja, Jørgen. Hans Ole Kleist. Tassa B-67 naaperiaajaartaqattaarpoq. Aqissiaq tunioraannissamut periarfissarsinnaveersaarlugu. Ari Hermannilu uani periarfissarsillualeraluarpoq. Sune Christensen. Arsamik siumoorussalluni maanna piareerpoq. Søren Kreutzmann. Kikkik Dahlimut. Sinaaniillu Aqissiaq ilummut nalussissaaq. Bastian Rosing. Noah Gabrielsenip tunniuteriaraa iluatsinngikkaa. Maanna Rasmus Kjeld Abelsen. Tunniussivoq. René Eriksen Petersen. Aqissiarmiut arsartuisi ilaat eqqorsinnarlugu isertitsivoq. Nicky Petersen eqqoramiuk. Tassalu minutsit 10 sinnilaarlugit ingerlareersut B-67-ermiut isertitsipput. Hey, god kommunikation. I skaber masser af chancer. Bare hold kommunikation oppe, ikke? René Eriksen Petersenilu isertitsisutut malunnarneqarpoq, naak arsap silivinnerani Aqissiarmiut ilaat toqillaqqaarlugu arsaq iseraluartoq. Aluarput dommerit allattaavianni taamaavinnersoq. Hans Ove Kleist. Arsaq tallimat toqillanneqarsimasoq dommeri naliliivoq. Taanna B-67-ermiut isumaqatiginngitsorujussuugaluarpaat. Noah Gabrielsen. Aajuna Aqissiaq isertitsivoq. Henning Vind isertitsisoralugu. Minutsit marlussuit iluanni malittuinnarmik. Malittuinnarmik. Taamaasilluni isertitsisoqarpoq. Assik ilaalisoorleraluarigaana aatsaannguaq arsamik tigusoq Maligiaq Berthelsen 18-imik kiateqarpoq. Sinaaniit. B-67 arsamik nalussereerpoq. Tunuaniit sakattarneqarmat. B-67-iminngaanneersoq Claus Jeremiassen. Tunuatigut sakanneqarmat. B-67 arsamik aallartitsissaaq, Bastian Rosing takanna piareersarpoq. Iserteriassanerpaa imaluunniit tunniussineruniarnerpoq. Sune Christensen. Ippassarli suliaminik aamma ajunngivissumik naammassinneqattaarpoq. Iligisami ilaat issiaqqaarallarmat arsaq avammut iloriutiinnarpaa. Kiukkiartortoqassanerluni imaluunniit qanoq. Aammi Aqissiarmiunit taamalu pisoqareerpat aamma anigallartussaalluni ikiorneqartoq. Periarfissaq iluatsillugu imeriartoqattaapallapput. Hydration break nutaaq. Singernermigut annersimammat kisianni Paarlanneqarnissamik noqqaasimagunanngimmat takanani piareertinniaqqaaginnarallarpaat. Taava dommerip oqarfigissavaa anisimaqqaalaarallassasoq, kisianni erniinnannguaq iseqqissaaq Jakob Petersen, nummer 13-imik kiatilik. Dommeri ussersoreeriarpat iseqqissinnaalerumaarpoq. Aqissiap målimiittuata Sune Christensenip arsaq avammut nileriutiinnarnikuuaa iligisartik ikiorneqarniassammat. Tamannalu aamma timersortartorpalaartumik B-67-ip akivaa. Kom, Maria, kom! Kom! Peter Henrik Petrussen. Ippassaq inissisimaffimmini ajunngivissumik sumainneqattaarpoq aammalumi arsarluarnerpaatut toqqarneqarluni. Ippassaq IT-79-imut unamminerminni. Carsten Møller Andersen. René Eriksen Petersen. Aallariasaallaqqittarpoq assut. Niklas Thorleifsen. Ullumikkut isersimaqqaartunut ilaavoq. Patrick Utsia Frederiksen. Assersuinermi inissisimanerusarluni ullumikkut talerpiata tungaanut sinaatigut periarfissarsiorniarnermi atuuffeqallattaavoq. Tassa iseqqissinnaalersoq nalunaarfigivaa Aqissiarmiut arsartuat Jakob Petersen. Taarserneqarporli Jakob Berthelsenimit. Aamma ullut unammiffiusut tulliukkamik arsartut tamarmik pisariaqartinneqartussaagamik pigisaqalaalertoqarsimassappat qasuersaartitsilaarnissamut maanna piffissaavoq. Ajoqusigisap imaluunniit ippigilaalikkap ajornerulinnginnissaa eqqarsaatigalugu. Bastian Rosing. Takanna piareerpoq. Patrick Utsia Frederiksen. Periarfissarsiorpoq. Arsaq illersullaqqittarpaa. Kasper Gunkel Kolding. Uani unamminermi maannamut minutsit 20-nngulerneranni suliassaqarujussuarnikuunngilaq. Illuatungaani Sune Christensen Aqissiap måliani suliassaqalaaginnavissoq. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Milo Jensen. Patrick Frederiksen. Alutornarpoq taama siuaqqatigaluni arsaqataammat Patrick Frederiksen. Jakob Berthelsenip arsaq angumerinngimmagu sinaaniit B-67 arsamik ilummut nalussissaaq. Carsten Møller Andersen. Aamma mukanneq. Claus Jeremiassen qeqqanoorulluarpoq. Noah Gabrielsen. Henning Vind arsaarneqarmat B-67 siumut arpatassiivoq. Uani siulliuniunnermi. Uneriapiloornissamut periarfissakillereerluni tamaanga killikkami, taamaammat dommerip kinguneqartinngiinnarallarpasippaa. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Unammisaasali nalunngeqaat qanoq piginnaasaqartigisoq. Ukiut kingulliit pingasut pissartaaqatigisaramikku. Ippassaq B-67 G-44-mut unamminermini unamminerup aallartisimanerani arsaq siumut ingerlasseqattaareersoq. Unammineq ingerlaneruleriartortillugu. Illersortarfimminni suliassinneqaqattaarnerulerput. Taamaammat aamma G-44 isertitsinerani tamanna kinguneqarluni. Amussaarput unammineq qanoq ingerlakkumaarneraa. Niklas Thorleifsen. Milo Jensenimut. Carsten Møller Andersen. Niklas Thorleifsen. Akunguteqaat. Tuniorateruusaarput. Kisianni tassa maannamut Aqissiaq pointigut ippassaq unamminerit naammassisut aallaavigalugit. Pointigut Aqissiaq siuartuugallarpoq. Taavalu unamminerit aallarniutaasut naammassippata tallimanngorpat semifinalimi siullermi unamminerit aallarniutaasut naammassineranni inissilluarnerusut sisamaattullu inissikkallartut semifinalimi siullermi unammisussaapput. Taava semifinalip aappaani unamminerit aallarniutaasut naammassineranni tullertut pingajuattullu inissittut semifinalip aappaani unammiumaarlutik. Claus Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Sinaaniillu. B-67 arsamik aallartitsivoq. Carsten Møller Andersen. Sinaaniit Aqissiaq arsamik ilummut nalussissaaq. Jakob Berthelsen. Takanna piareerpoq. René Eriksen Petersen. Kimukanneq Milo Jensenimut. René ippassaq aamma taamatut saassussinermi periarfissarsiortuni sallernut ilaasaraluarluni. Kiumungaatsiaq kiukkiartorsinnarluni inissisimaffinnaaminut inissikkiartullattaalluni arsarnikuuvoq ippassaq. Carsten Møller Andersen. Malagiaq Berthelsen. Niklas Thorleifsen. Jørgen Kreutzmann. Christian Rosing. Unamminerit aqagu nalunaaqutaq tallimanut aallarteqqissapput G-44 aamma Aqissiaq tassani unammissillutik. Aqagulu nalunaaqutaq arfineq-marlunut B-67 aamma IT-79 unammiumaarlutik. Aqagu tassa unamminerit naammassippata unamminerit aallarniutaasut naammassissapput tallimanngorpat semifinalit pereerpata arfininngorpat inissinniunnerit naggasiutaajumaarlutik. Kom ind, kom ind. Hans Ole Kleist. Aana Christian Rosingimit tigummineqarmat Aqissiaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Jørgen Kreutzmann. IT-79 sinnerlugu ukiut kingulliit arsaqataasarpoq. Aamma una inissisimaffik ajunngivissumik IT-79-imi naammassisarlugu. Nunanut allanut unammisartunut aamma toqqakkanut ilaasarpoq. Kasper Thorleifsen. Kasper Kunden Kolding. Aatsaannguaq inissisimaffimminni assamminik attorsinnaannginnamiuk niaqquminiiginnarallarpaa. Op, Malia. Søren Kreutzmann. Henning Wind. Isertitseriarnissaminut periarfissarsiorniarput. Teqeqquaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Hans Ole Kleist. Takanna piareerpoq. Una sakattaasoqarmat B-67 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Carsten Møller Andersen. Patrick Gautier Frederiksen. Harry Hermann. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Aajuna periarfissarsinnguulerpoq. Isummereernissaanullu periarfissarsinani. Carsten Møller Andersen. Kiamukanneq Patrick Frederiksenimut. Tassanngaanniit misilissinnaalluarpaa. Sune Christensen. Arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Patrick Frederiksen. Uanili Peter Henrik Petrussenip arsaq anisimmagu. Patrick. Carsten Møller Andersen. Christian Rosingimut. Nicky Petersen. Kasper Kundil Collin. Minutserpaaluit ilaatigut arsamik attuinani taakani målimik saani nikorfarujoortarpoq. Ippassaq aamma unammineq aallartissimalermat minutserpassuit G-44-mut unamminermini taamatut pivoq. Muminnissap qanilliartornerani mumereernermilu suliaqarnerulerluni. Niklas Thorleifsen, Ari Hermann. Carsten Møller Andersenimut. Bastian Rosing. Claus Jeremiassen. B-67 arsamik tigummingaatsiaraluartoq. Taamaattoq isertitseriarnissamut B-67-ip periarfissai. Amerlanngillat. Taanna Qassiap piareersaatigereeraanniilluarsinnaavoq. Illersornerumaarluni inissisimasinnarluni unammineq ingerlatillugu. Tamanna allannguallatsikkiartorneqarsinnaasoq. Hans Ole Kleist. Kikkik. Taqqingaatsiarpoq. Ari Hermann. Nicky Petersen. Søren Kreutzmann. Tuneriakkili. Toraarnagu. Sinaaniit. Aqissiaq. Sinaaniit Juul Gabrielsen. Tassa suliassaqangaatsiarnikuusoq ullumikkut. Suli takuallaanngilarput. Søren Kreutzmann aallerneqarmat. Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Hans Ole Kleist isimmissillaqqissorujussuugami. Taakuangaatsiaq toqqarluaqalugu tunniussivoq. Bastian Rosing. Ari Hermannimut. Claus Jeremiassen. Noah Gabrielsen. Uani akornusiilluarpoq. Træk ind igen, træk ind igen, Karl, vi mangler nogen. Carsten Møller Andersen. Aulu isertitseriarnissamut periarfissaq aamma atorluarlugu. B-67-ermiut isertitsigaluarnerat atortussaatinneqanngilaq, dommerip tallinia kivissimavaa. Taamaattumik isertitsigaluarneq uani atortussaatinneqarani. Kisianni periarfissatsialaagaluarpoq B-67-iminngaanneersoq. Angutitsiaq Berthelsenip isertitaa. Hans Ole Kleist. Nicky Petersen. Søren Kreutzmannimut. Aanalu Nicky Petersen. Periarfissarsilluartingajavippaa. Utaqqivorli. Taamaattumik B-67 arsamik aallartitsissaaq. Kasper Kundil Kolding. Takanna piareerpoq. Carsten Møller Andersen. Nunani allani unammisartunut peqataagaangami saassussisartuniinnerusartoq B-67-ermiuni ukioq manna. Illersortarfimmiinnerulluni aallartippoq. Niklas Thorleifsen. Tassanngaanniit misilissinnaalluarpaa iserteriarlugulumi. Aana målimiittuusup Sune Christensenip assersuisutut uani taama qaangertinnerat maammagerpasinnagu oqaluppoq. Søren Kreutzmann. Periarfissarsiorpoq. Henning Wind. Juua Gabrielsen. Qeqqanoorigaluarpoq. Suulut. Tunineqarsinnaalluni aamma piareersimalluaraluartoq. Sinaaniit piareersaaqataasinnaanissaminut. Jan Eriksen Petersen. Arsamik assut paarsillaqqittarpoq. Una periarfissarsissutaa. Periarfissarsiissutaa. Una killeqarallarpoq. Hans Ole Kleist. Henning Vind. Saqissiaq. Maanna B-67 illersortarfiani pillattaaneruleriartorpoq. Ippassaq aamma B-67 arsarnera G-44 taamaippoq. Unammineq aallartimmat arsamik paarsisorujussuullutik unammisamik illersortarfiani ingerlatseqattaangaatsiarlutik naaperiaajaartarlutik. Patrick Frederiksen. Henning. Kikkittal. Qanormita iliorniassava. Christian Rosingimit arpariarfissaani asserneqarmat Aqissiaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Dommeri nalunaaquttamik nakkutiginnittuugamimi qanoq unitsitsikulaartigisimasinnaanерsoq. Nalunarpoq kisianni ikiorneqartariaqartoqarnikuuvoq. Aamma minutsit pingasut taakku ilassutaasinnaapput minutsit 45 ingerlareerneranni. Aajuna periarfissarsilluaraluarpoq Aqissiaq. Målit napasuat eqquinnarlugu. Hans Ole Kleist. Tunniussilluaraavikkaluarmat. Aqissiap aamma uani unamminermi mianersorfissaasiit angusinnaavaa taamatut isertitingajareernermi. Aamma illuatungaani namminneq illersortarfimminni piariipallanniartarnissartik. Jan Eriksen Petersenikkut, Ari Hermannikkut, Christian Rosing ikiorsiullugu periarfissarsiullaqqittaqimmata. Niklas Thorleifsen. Carsten Møller Andersen. Patrick Frederiksen. Aajuna Ari Hermannimut. Naagga. Claus Jeremiassenimut. Søren Kreutzmann tigummineqarmat. Aqissiaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Hans Ole Kleist. Kikkitaalimut. Søren Kreutzmann, qanormita iliorniassava. Aqissiaq arsamik paarinninneruleqqavoq maannakkut. Minutsit pingasut missiliorlugit. Minut 45 ingerlareerneranni. Dommeri sivitsuuteqartitsivoq. Miki Petersen. Målip taanniit. B-67 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Kasper Kundel Kolding. Takanna. Nuersilaarnissamut taamaalilluni periarfissarsitinneqarpoq. Minutserpassuarni arsamik attuinani unamminerup aallartinnerani taakani målimi saani nikorfangaatsiartaqattaareerluni muminnissap maanna qanillilluinnarnerani suliassaqarlattaasorujussuanngorpoq. Illuatungaani Sune Christensen Aqissiap målimiittua suliassakillimeqqasoq. Lars Møller Andersen. Patrick Frederiksen. Una qanormita naammassineqassava? Aajuna periarfissarujussuaq B-67-ip pissarsiarigaluarpaa. B-67-imi arsartoq Maligiaq Berthelsen ajunngivissumik tunniussigaluarmat. Sune Christensen. Takanna piareerpoq. Isimmereerpagu dommeri siggassagunavippoq. Aammalumi pivoq. Tassa minutsit 10 sinnilaarlugit qulequtigereeriarpata Maniitsup arsaaffiani unammisut Aqissiaq aamma B-67 malinnaaffigalugit inikkumaarpugut. René Eriksen Petersen siulliulluni isertitsivoq. Kingunitsiannguali Henning Vind isertitsilluni aajuna Henning Vindip Taannaasimarpasinngilaq, kisianni tassa Henning Vind René Eriksen Petersenip isertitsinerata kinguninnguaq isertitsivoq, taamaasillutik maanna naligiikkallarlutik. Qulequtigereerlutik piareereriarpata Maniitsup arsaaffiani malinnaanerput nangissavarput.